Che fresco che c'è! Aria condizionata! Ho sentito un colpo al cerchio. Moriamo noi e non il ritmo, basta. ce la faremo.